bwa mbere na mbere Uburundi bwarinjiye muri iryo soko ntidusubire inyuma ko twamaze gushikayo no kwiga kumenya uko twigenza nk'abandi kuko tutabikoze ubu abandi bazobidukorera abanyakenya abanyafrika y'epfo bo bari ku kivi nuko rero umurundi wese ahari mu gisata arimwo nuko yogerageza akaraba agashinga imigambi yiwe afatiye kuri iryo soko rusangi twazogera kuyijamo muri neza na neza muri ivyo 2063 abarundi twamaze kwikomeza tutamigwa ahubwo tumira abandi bo mu bindi bihugu. Bakunzi mukurikirana ikiganiro bategabiriye ungura ubwenge ndabaramukije namwe mwese mukurikirana ibiganiro by'imbonesha kure n'isamizi agaseke nongeye kuba ikaze kandi mu kiganiro cuno munsi aho turi kumwe n'umwe mu bashakashatsi bagize ubushakashatsi kuvyerekeye isoko yagutse ya Afrika Zerekaf ni Janvier Cishahayo akorera mu kigo CDE cishinze guteza imbere amahinguriro turamuhaye ikaze rero aho tugiye kuyaga kuvyerekeye injira ry'u Burundi mu isoko yagutse ya Afrika Zerekaf bega ho kugwiki kugira ngo iyo soko izanira karusho abarundi n'u Burundi kaze mu kiganiro cuno munsi mbega Janvier ninde kubatamuzi Ego murakoze cyane umenyesha makuru Ego Janvier Cishahayo ni izina ryanje niko nitwa abasanzwe ndumushakashatsi mu kigo kiraba iterambere ry'amashira hamwe mu karere k'ibiyaga binini cyo bita CDE Great Lakes Ego nibazayo kivyo bikwiye Ego nk'umushakashatsi kuvyerekeye isoko yagutse Zerekaf ku barundi batayizi Zerekaf niki Ego murakoze isoko rusangi nyafrika bita Zerekaf ni isoko yashinzwe mu 2018 ishingwa n'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika mu ntumbero yo guteza imbere Afrika yo kubona Afrika ikomeye mu butunzi ikomeye mu mibano eka Afrika iteye imbere muri maki iryo soko rero ryatanguye muri 2021 mu kwezi kwa gatatu hanyuma Uburundi bushirako umukono ku masezerano aritanguza muri uwo mwaka nyene muri 2018 muri 2018 hanyuma muri izo ntambwe zagiye zirategwa Uburundi bwaragize ico bita ratification muri 2021 ubu rero muri 2023 igihugu cashizeho no kwita politiki janye nishigwa mu ngiro y'ayo masezerano y'isoko rusangi ubu turiko turavansa kuva mu Gifaransa turiko turatera imbere muri iryo soko Ego novuga yuko araho Uburundi bugejeje mwinjira ry'iryo soko rusangi rya Afrika Ego mbega muravye iyo soko yagutse ya Afrika izozanira kai karusho Uburundi n'abarundi Isoko rusangi nya Afrika izozanira akamaro katari gato ku barundi mutigute Isoko rusangi nya Afrika yategekanya ubwa mbere na mbere guhuza ico bita amakori rikayakuraho hama akazoba amwe
ico no kwita harmonisation tarifaire bisigura abagwizatunga b'abarundi bazoronka akunguko kuko ibidandaza vyabo ntibazoba bakiriha amakori ku mipaka y'ibihugu bitandukanye uko bavyunguruza ico ni ca mbere. Ica kabiri iki cerekeranye n'ivyerekanye réglementation ibi vy'impapuro usanga bisabwa hirya no hino, ivyo vyose iyo soko itegekanya kubikuraho ku buryo abagwizatunga cyangwa umuntu wese yumva yuko yokora urudandazwa usange biroroshe yuko ava mu Burundi aje muri Egiputa cyangwa aje muri Sudani agende gukora bimworoheye. Bisigura rero Uburundi bufise byinshi bwokunguka mugani nkuko kandi hari byinshi byo gukora kugira twitegure neza hama isoko usanga izoje mu ngiro neza na neza muri 2063 niho ishami ry'ubumwe bwa Afrika bwashizeho échéance yuko mu bihugu byose byashizeho umukono hoba hamaze kujaho iyo soko rusangi. Twovuga rero yuko Uburundi bufite ibyo gukora tukabandanya tubyaza umusaruro injira muri iryo soko rusangi rya Afrika. Ego mbega muravye abaguzi baba bangana gute muri iyo soko? Muri iyo soko rusangi abaguzi bashika ku miliyari umwe n'imiliyoni amajana 200. Abo nibo ivyegeranyo bitandukanye n'ubushakashatsi vyerekana yuko bashobora kugura ku isoko y'iryo soko. Yego. Mu Burundi muvuga ko bisa n'ibizwi ko dushorera hanze bike ugereranije n'ivyo tuja kugurirayo, ubwo ntituzoba dusanga abarundi twagiyeyo nk'abagura mu gihe twari twiteze ko twagendayo nk'abashora. Ego miyo mpungenge nk'abarundi itegerezwa kuhaba, mugabo Uburundi burafise ivyo bushora naho bikiri bike. Hari intambwe imaze guterwa, aha twovuga nk'ikawa, icayi, twovuga ipampa, hari n'ibinyobwa bimwe bimwe bikorerwa mu Burundi usanga bishoka inyuma y'igihugu. Nivyo biracari bike ugereranije ibisohoka n'ivyinjira. Ivyinjira biracari vyinshi cane kurusha ibisohoka. Ivyo rero bisaba yuko abarundi bagira inguvu, ivyo bisanzwe bisohoka bwa mbere na mbere tukabigwiza, hanyuma bimaze kugwira tukanabikora bifise ubuziranenge bwiza cane kugira bishobore kuzogenda guhiganwa n'ibindi bije biva mu bindi bihugu. Bisigura rero abarundi byo gushora mu makungu birahari. Ubushakashatsi kandi bukaba bwerekana yuko ari ubushakashatsi bwakozwe muri 2015, ikigo cakozwe ngaha mu karere cerekana ivyo Burundi bwofatira ko kugira buronke byinshi bushora hanze. Aha baravuga ico giterwa c'ikawa, bagashiramwo ibi by'aba mukerarugendo ivyo byita tourisme yuko nayo nyene yo shikoma inguvu cane. Bashiramo amafi, ifi za Tanganyika n'izindi ziri mu gihugu yuko nazo nyene zikoreweko, nazo nyene zozana akarusho ugereranyije n'ibindi bihugu. Hama rero bakanavuga nibi twita les huiles essentielles zikozwe mu mukaratusi, muringa na pacuri. Ivyo biterwa n'ayo masecteur meje kuvuga, niyo ivyo cigwa cyo mu 2015 cerekanye yuko abarundi boshiramo inguvu kurusha
bakagerageza kwidemarka mu gifaransa ni kuboneka ugereranyije n'ibindi bihugu. Bisigura rero ivyo gukora birahari, gushiramo ingufu kugira twitegure neza iyo soko izosange tumeze neza, duhagaze neza. Uratubwiye ko ico cigwa hariho ivyo babonye ko Uburundi bwoshiramwo ingufu kugira ngo haboneke ibiterwa ndetse n'ivyimburwa bizoshika kuri iyo soko. Mbega mwiho ku bwanyu, iruhande yuko mwavuze ko Uburundi icambere bufise n'ikawa, ipampa hamwe n'icayi, mbega ku bwanyu nk'umushakashatsi nikihe kindi kintu canke n'ibindi bihe bindi bintu mubona Uburundi bushobora gushora bikazanira akarusho igihugu? Ego murakoze. Uburundi burafise vyinshi bwoshora. Turavye nk'igisata c'ivyamwa nk'akarorero, ivyamwa vy'Uburundi birakundwa, ivyo birazwi. Dufise n'isi ituma turonka ivyamwa n'ibiterwa biryoha. Nibaza yuko dushize nk'abarundi dushize inguvu muri ico gisata vyotuma turonka amafaranga mvamakungu n'ubutunzi bugatera imbere. Ego turetse n'igisata c'ivyamwa, turashobora kuvuga ivya tourisme. Turafise ibibanza vyinshi ngaha mu gihugu twofatira ko kugira amafaranga yinjire. Eka ahanini igisata c'uburimyi gishizemo inguvu twokwimbura, naho dufise igihugu gito mu bunini, mu bwaguke, birashoboka yuko turima tugaproduza ibiterwa bike mugabo vyiza, hamwe usanga birondegwa nk'uko ikawa y'Uburundi irondegwa. Ntiturima vyinshi cane mu gusanga muri kalite dufise akabirya. Ivyo dukora ku ikawa turashobora kubikora no ku bindi biterwa, ugasanga Uburundi burafise ico gushira kuri iyo soko rusangi ya Afrika. Ego mbega kuri iyo soko rusangi canke yagutse ya Afrika izoshorerwamo bande? Mbega umuguzi mutoyi wewe aremerewe kuzoshorera muri iyo soko canke umudandaza mutoyi? Ego murakoze. Kuvuga yuko umudandaza mutoya atoba yemerewe, nibaza yuko ko ari kwihenda. Iyo soko rusangi yugururiwe abantu bose bumva babishoboye, bumva bafise uwo mutahe wo kuja gushora haba mu gihugu canke inyuma y'igihugu. Umwe wese niwe yisuganya akaraba uburyo afise, hama akaraba n'ico yotanga kugira ko urwo rudandazwa. Ego nayo abarundi naho ivyo dushora bikiri bike, ata amahinguriro ahari, dukwiye gushiramo inguvu tukaraba uko dukorera hamwe kugira dushobore kuronka ivyo dushora vyinshi, kandi n'ababishora baboneke ari benshi. Bisigura rero uwo ari we wese ararekuriwe gushora kuri iyo soko, nta ubujijwe. Yego. Muvuze ko tworima vyinshi kandi vyiza, mbega nk'umushakashatsi ubwo burimyi bwokorwa gute? Ego murakoze. Uburimyi bukozwe neza, naho ntari umushakashatsi mu vy'uburimyi, sindi umuhinga mu vy'uburimyi, muga ico nzi coco ngaha mu gihugu hariho ababinonosoye cane bashobora gufasha muri ico gisata, ugasanga turiko turima neza, tukimbura kandi ibintu vy'ubuzirantenge bitari no kwita. Par exemple tukarima ibintu biri biologique. Ego ntiturime ibintu vyinshi bibi, muga tukarima ibintu biri biologique. Ego nibaza yuko abahinga muri ico gisata
bashobora gukorana n'abifuza kwinvestisa mu burimyi hama bakaraba icokorwa kugira neza na neza Uburundi butange ibidandazwa vyiza ku isoko rusange ya Afrika. Yego urakoze cyane. Iruhande y'uko Burundi bushora bike hanze, hari izindi nzitizi mubona canke ingaruka zotuma abarundi bataronka akarusho muri iyo soko yagutse ya Afrika? Yego murakoze. Mu cigo ameruka gukora ngaha mu kigo CDE aho naravye neza na neza intambamyi zijanye n'amategeko canke izo zindi zose nzitizi ziboneka ngaha mu karere ka Afrika y'ubuseruko mu gasanga zibangamira iyinjira ry'u Burundi muri iryo soko rusange ya Afrika iryo twita ZLECAf. Narabonye yuko muri ivyo vyigwa hariho inzitizi zihari mu Burundi ziracibonekeza. Muri zo zibonekeza aha twovuga ibi bijanye n'amakota no kwita amakota d'importation. Dufate nibi usanga hariho urugero kanaka bashira ku bidandazwa ugasanga umuranguzi cyangwa ubikura hanze ariko arariha amahera menshi bikagira izindi ngaruka ku muguzi ku isoko iyo ariko aragura. Ivyo biracibonekeza mu Burundi. Haracibonekeza ibi bijanye n'intambwe umuntu acako kugira aronke impapuro zisabwa twita les procédures administratives navyo nyene biribonekeza ku mipaka. Ivyo rero ukasanga bituma habaho ukwikwega no guta umwanya kw'abadandaza bagomba kugenda kurangura canke bazanye ibintu mu gihugu. Ivyo rero biratuma iterambere ryo guhanahana ibidandazo ritagenda neza. Mbere ugasanga hajemo n'ibi vyose by'ibiturire kubera plus habaho uko kwikwega niho n'abantu baviraho basaba ati ngiriraka kugira dawukorera iki kinyaruke. Bisigura rero izo nambamye twizeye yuko isoko rusangi rizoza rizikuraho ahantu hose hakuguruka imipaka ikuguruka hama umurundi agashobora kunguka ivyiza by'iryo soko rusangi ya Afrika. Mwatubwiye ko zimwe mu nzitizi harimo inzitizi zijanye n'amategeko, mbega twovuga ko ari amategeko ameze gute? Yego murakoze. Amategeko, tuvuze amategeko hariho ico bita ama accord yagiye arasinywa n'u Burundi muri miryango mito mito, ibi byita ama groupements sous-régionaux. Usanga abarundi badaprofita neza. Ugasanga hariho iki cyo yarengako kubera kutayamenya. Bisigura nk'akarorero dufatiye ahagufi, kubera nshatse gutanga akarorero k'imiryango mito mito Uburundi burimwo, kubera niho ahanini il y a processus bita d'intégration de rationalisation iri beaucoup plus avancé kurusha iyo ZLECAf. Naho ZLECAf izo teranya iyo miryango yose mito mito, nico gituma ahanini turiko turatanga isiguro nk'abashakashatsi twifashisha iyo miryango mito mito kugira mwumve neza uko Uburundi buriko buragenda butera imbere. Nk'akarorero nko muri EAC ubona yuko hariho ibi twita marché commun, ibya union douanière, usanga
Uburundi bwateye ko umukono mugasanga ego haracibonekeza intambamyi mu gushira mu ngiro ayo masezerano Uburundi bwateye ko umukono bisigura haba hariho amategeko ariko ararengwa bisigura hariho des améliorations hariho iterambere ryo gukora muri uwo rwego kugira tubandanye dutera imbere neza na neza amategeko n'abandanya arengwa hama turaba uko twokora nyine kugira iyo soko rusange ishobore kuja mu ngiro. Dufatiye kuri izo nzitizi zimwe zimwe zibonekeza mubona ari bike bintu byokorwa cyane cyane bigashirwa imbere kugira ngo iyo soko rusange ya Afrika Serekafu ize ifasha gushira mu ngiro imbona kazoza y'igihugu cifashe 2040 na giteye imbere 2060. Yego icokorwa neza na neza mu kuraba uko Uburundi bwo kwikomeza mu bisata bitandukanye kugira koko wa mwimbo turiko turavuga wiyongere. Hariho ibisata nka twovuga ibi bijanye n'umuyaga nkuba bwa mbere na mbere nibaza yuko ico c'umuyaga nkuba cokorerwa ko kugira umuyaga nkuba uboneke abagwiza tunga bashobore gushinga amahinguriro akore ko atamuyaga nkuba nta terambere ntibikunda. Ikindi naco cokorerwa ko cane ni ikijanye n'ibi byo kwiyunguruza yaba amabarabara canke hakagwiza ubundi buryo butandukanye bwo kwiyunguruza kugira abagwiza tunga nico bita ahanini secteur privé yoroherwe gukora muri igihugu cacu. Ikindi cokorwa kijanye n'ibi byo gukuraho izo ntambamyi. Mu cigwa nakoze narerekanye yuko icokorwa cane cane hobaho gushiraho umugwi ukorohereza urudandazwa mukaza wigenga ukaraba yuko amategeko izo ntambamyi zicibonekeza mu guhanahana kw'ibidandazwa zoba ziriko zirakugwaho ari intambamyi yananiranye uyo mugwi ukavyereka ababijejwe kugira koko hashobore no kwita kuba fluidifier ukorosha urudandazwa ego rubandanye rugenda neza. Mbega umuzo uyo soko mubona ko ushobora gutuma amahinguriro y'abarundi azohava abura abaguzi kubera ayandi mahinguriro ashobora kuzana ibidandazwa aha mu Burundi canke abaguzi atunga bakaza gushinga amahinguriro asa n'ay'abarundi ngaha mu Burundi? Iyo mpungenge nivyo cane kuyigira biba vyumvikana yuko abaguzi atunga bonga bashobora kumigwa nabo hanze. Mugabo muri ibi vy'ubutunzi ico bita concurrence ni ciza cane. Abarundi barashoboye kwiyadapta bakisuganya ugasanga mbere banarenze n'abandi. Bisigura aboza baje bava hanze ahubwo ivyiza nuko bobugururira abarundi bakabigirako hama bakagerageza no kwiyadapta kugira bashobore gushika no kuri rya rugero mbere banarurenge. Bisigura rero concurrence ni nziza cane yego nibugurure kugira baze bereke n'abarundi bishasha. Nibaza yuko twese abarundi abo mu bisata bitandukanye abajejwe gufata amategeko baba twe turi mu bushakashatsi eka umwe wese mu gisata akoreramwo tugiye kuja hamwe tukunga inguvu kugira abo bazoza ntibaze batudomine ahubwo tuze dushobore guhangana nabo. Isigura rero iyo mpungenge mufise
nibaza yuko no kuraba ingene tuyirengera kandi birashoboka nk'abarundi. Yego. Mu kurangiza n'akahe kamumotera abarundi cyane cyane abagwizatunga kugira ngo iyo soko bashobore kwibyaza umusaruro? Yego murakoze. Akamo notera abarundi n'abagwizatunga nuko ubwa mbere na mbere bomenya yuko Uburundi bwarinjiye muri iryo soko ntidusubire inyuma. Ko twamaze gushikayo no kwiga kumenya uko twigenza nk'abandi, kuko tutabikoze ubu abandi bazobidukorera. Abanyakenya, Abanyafrika y'Epfo bo bari ku kivi. Nuko rero umurundi wese ahari mu gisata arimwo nuko yogerageza akaraba agashinga imigambi yiwe afatiye kuri iryo soko rusangi, hama tukazogera kuyijamo muri neza na neza muri ivyo 2063 abarundi twamaze kwikomeza tutamigwa ahubwo tumira abandi bo mu bindi bihugu. Yego ibihugu byamaze kwemeza iyo soko yagutse, mbega iyo soko izotangura ryari ku buryo Uburundi buja hanze, abo hanze nabo bakaza mu Burundi yatanzitizi zihari? Yego murakoze. Isoko rusange ya Afrika, ubumwe bwa Afrika nkuko nabivuze gutegekanya yuko muri 2063 yoba yamaze kujaho ibi byose byerekeranye n'amategeko n'ibyishimikizo byose by'iryo soko byoba byamaze kuja mu ngiro. Bisigura rero ubu muri iyo ntambwe ibihugu bigenda biratera buke buke mwinjira ry'iryo soko. Harabayeho ibiganiro hagati y'ibihugu, ibiganiro vya mbere ivyo vyaraheze, hama barafundika ivyokorwa hagati y'amashirahamwe atandukanye, imiryango itandukanye yo muri Afrika. Hama baremeranya yuko hariho ivya mbere vyotangura gushirwa mu ngiro. Ivyo vyabaye muri phase ya mbere. Ubu hariko haraba ibindi biganiro bijanye na phase ya kabiri, kandi biriko biratera imbere. Bisigura iyo phase ya kabiri niyahera hazoza phase ya gatatu, hama ariyo izozisozera iyo processus d'intégration iheze, ishireho rero iryo soko rusangi ry'uhanahana ibidandazwa nyafrika. Uburundi nkuko namaze kubivuga bwanamaze gutera intambwe, bwatanguje iyo politique à l'interne hari muri Kigarama mu mwaka uheze wa 2023. Bisigura rero haba mu karere canke mu gihugu Uburundi buriko buratera intambwe co kimwe n'ibindi bihugu. Tukizera yuko muri kazoza Uburundi buzoba bumeze neza kandi buzoshobora gushira mu ngiro ivyerekeranye n'iryo soko hageze kandi mu mwanya nyawo mwiza. Ushimire umutumire wacu Janvier Cishahayo yitavye ubutumire kumbonesha kure n'isamirizi Agaseke. Yego murakoze cyane ku butumire no mu ngenera no hanyuma nibaza yuko ari hondi. Murakoze. Ndabashimire namwe mwese mwariko muradukurikirana. Ikiganiro Batega Birungura Ubwenge kigarukira ngaha naho butaha.